Legenda o falach. Dawno, dawno temu, w odległych czasach, w mieście Nowgot, był sobie pewien chłopiec, taki jak ty. Jak miał na imię? Nazywał się Zanko. Lubił on całymi dniami spacerować po plaży i grać na gitarze. Zanko był bardzo biedny. Nie miał ani grosza. Jedynie to, co dawali mu ludzie za jego grę na gitarze, podczas gdy oni tańczyli. Zanko wyrósł na silnego i przystojnego młodzieńca. Nie śmiał on jednak zatańczyć z żadną z młodych dziewcząt, ponieważ nie miał pieniędzy, by się ożenić lub chociażby zaprosić którąś na kolację. Zanko mieszkał sam. Miał tylko gitarę i kiedy brakowało mu jedzenia, pozwalał sobie zjeść tylko pół bochenka chleba. Czasami pozostawał on sam ze swoją gitarą i morzem. Zanko kochał morze. Pewnego wieczoru kilku rybaków poprosiło go o pilnowanie ich sieci na ryby zarzuconych w pobliżu brzegu, podczas gdy oni udali się na rynek w Nowgodzie, by sprzedać złowione ryby. Zanko usiadł na kamieniu, na brzegu morza, zaczął grać na gitarze i śpiewać. Śpiewam dla ciebie, o piękne morze, gdy patrzę na twe fale. Zafaluj dla mnie, o piękne morze, czuję się błogosławiony, gdy jesteś ze mną. Podczas gdy tak śpiewał, morze zawirowało. Z wody wyłonił się mężczyzna o błękitnych włosach i złotej koronie. Zanko wiedział, że ten potężny mężczyzna to władca mórz. Gdy wyłaniał się z wody, małe fale rozchodziły się we wszystkich kierunkach. Zanko z Nowgodu, od wielu dni grasz i śpiewasz na wybrzeżu. Moje córki uwielbiają twoją muzykę. Mnie ona także się podoba. Zarzuć sieć do wody i po chwili ją wyciągnij. A może wynagrodzi ci za twoją muzykę. Jeżeli będziesz zadowolony z wynagrodzenia, przyjdź zagrać dla nas w morskim zielonym pałacu. Jak tylko to powiedział, władca mórz zanurzył się i zniknął w głębinach. Woda zamknęła się za nim z impetem. No cóż, nic nie szkodzi spróbować. Zarzucił on sieć do wody, po czym zaczął ją z niej wyciągać. Pociągnął lekko za liny i wyłoniła się sieć ociekająca wodą i lśniąca w blasku księżyca. Nic nie widział w tej sieci. Po chwili jednak, gdy jej końcówka wyłaniała się na powierzchnię, zauważył w niej coś ciemnego i kwadratowego. Wyciągnął to i zobaczył, że to skrzynia. Otworzył ją i okazało się, że wypełniona była drogocennymi kamieniami, zielonymi, czerwonymi, złotymi, połyskującymi w świetle księżyca. Zabrał skrzynię ze sobą i schował ją w bezpiecznym miejscu. Całą noc siedział on na brzegu i obserwował sieci. Grał na gitarze i śpiewał. Nad ranem rybacy wrócili i w podzięce za pilnowanie ich sieci dali mu bochenek chleba. To mój ostatni posiłek jako biednego człowieka. Zanko udał się do miasta. Sprzedał kilka kamieni i za to, co otrzymał, kupił stragan na rynku. Małe oczynki prowadzą do wielkich i wkrótce stał się jednym z najbogatszych kupców w Nowgodzie. Wszystkie dziewczęta w mieście z zainteresowaniem spoglądały na Zanka. Mimo całej pomyślności, Zanko się nie zmienił. Nie zmieniła się także jego miłość do Morza Wolkowa. Codziennie siadał on na brzegu, grał na gitarze i śpiewał. W całym Nowgodzie nie ma równie pięknej dziewczyny, jak to morze. Zanko wyciągnął ze swej kieszeni piękny naszyjnik i wrzucił go do morza. Był to skromny prezent dla morza, które tak bardzo kochał. Pewnego dnia, gdy płynął statkiem po Morzu Kaspijskim, nagle nadciągnęła burza. To koniec z nami!
Cała załoga trzymała się czego mogła i drżała ze strachu. Zanko jednak był spokojny. Pamiętam starą obietnicę, którą złożyłem. Nadszedł więc czas, aby ją spełnić. Trzymając gitarę w ręce, wyskoczył ze statku prosto w wody błękitnego Morza Kaspijskiego. Fale zamknęły się nad jego głową i nagle burza ustała. Statek płynął dalej powoli, aż dotarł w końcu bezpiecznie do przystani. A co się stało z Zankiem? Ach, Zanko! Zanko popłynął głęboko, głęboko, głęboko w morze. Aż w końcu dotarł na jego dno. Tam, na dnie morza, ujrzał pałac wybudowany z różowego drewna. Zanko przekroczył bramy pałacu. W jego środku znajdowała się wielka sala, w której władca mus leżał i odpoczywał. Na głowie miał swoją złotą koronę, a jego błękitne włosy falowały wokół niego na wodzie. Ach, Zanko, przyjąłeś jednak dar morza, ale dużo czasu zajęło ci przybycie tu, by zaśpiewać w pałacach morskich. Wielki władco, wybacz! Zaśpiewaj teraz! Tak więc Zanko zagrał na gitarze i tak śpiewał. Śpiewam dla ciebie, wielki królu, władco mórz. Twoje są fale i cała woda, i sól, i ryby. Śpiewam dla ciebie, piękne morze. Gdy patrzyłem na twe fale, pomachałeś do mnie, piękne morze. I jestem ci za to wdzięczny. Chciałbym zatańczyć. Wyprostował się, potężny jak drzewo, i zaczął tańczyć. Dno morza zatrzęsło się od tańca potężnego władcy. Tańczył on, dopóki się nie zmęczył, po czym ponownie usiadł. Ładnie zagrałeś i sprawiłeś mi tym przyjemność. Mam 3 córki, możesz wybrać jedną z nich za żonę i zostać księciem mórz. Z całym szacunkiem, lecz nie wiem, czy istnieje kobieta, którą będę w stanie pokochać tak bardzo, jak kocham morze. Władca klasnął w swoje dłonie, po czym weszły 3 córki władcy mórz. Wszystkie były piękne i urocze, pełne wdzięku. Zanko jednak najbardziej był oczarowany najmłodszą z nich. Jest ona równie piękna jak moje morze. Patrzyła ona na niego oczami, które błyszczały niczym gwiazdy odbijające się w morzu. Jej włosy były ciemne, podobnie ciemne jak jest morze nocą. Władca mórz włożył dłoń Zanka w dłoń swojej najmłodszej córki, po czym młodzi pocałowali się. Nagle Zanko ujrzał naszyjnik na jej szyi i rozpoznał ten, który niegdyś rzucił w podarunku do morza. Zanko uśmiechnął się. Przytulił najmłodszą córkę władcy mórz, a ona odzajemniła tym samym. Wkrótce pobrali się, a na ich weselu władca mu śmiał się tak mocno, że pałac zaczął się trząść, a ryby odpłynęły w wszystkich kierunkach. Po przyjęciu Zanko i jego panna młoda udali się razem do jej pałacu. Zanim usnęli, powiedziała ona: Och, Zanko, nie zapomnisz o mnie? Czy będziesz czasem dla mnie grał i śpiewał? Nigdy nie spuszczę z ciebie oczu, moja piękna. A jeśli chodzi o muzykę, całymi dniami będę dla ciebie grał i śpiewał. Niech tak będzie. Mówiąc to, usnęła. Zanko również zasnął. W środku nocy Zanko obrócił się w stronę księżniczki i lewą stopą dotknął jej stopy. Była ona zimna jak sopel lodu. Czując to zimno, obudził się i zauważył, że leży pod niebem Nowgodu w pobliżu morza. Dziadku, co się potem stało? Jest kilka teorii. Jedni mówią, że wrócił do miasta i został kupcem. Ja jednak wierzę, że wziął swoją gitarę i ponownie wskoczył do morza. Popłynął na dno morza w poszukiwaniu swojej księżniczki. Myślę, że ją odnalazł i że wciąż mieszka w różowych pałacach na dnie morza. A gdy pojawiają się duże fale, wiedz, że Zanko gra na gitarze i śpiewa, a potężny władca mórz tam na dole tańczy swój taniec, wywołując fale.
A ty co myślisz, że się wydarzyło? Ja również uważam, że wrócił do swojej księżniczki. Ach tak? Czemu tak uważasz? Bo jest to szczęśliwe zakończenie, a ty sam mawiasz, że każda historia powinna mieć szczęśliwe zakończenie. I pamiętaj, jeśli nie jest szczęśliwe, nie jest to koniec.